Tugot di napalabas. Tinapalabas. Saan ang maliklikan ni Diana a panunutan ni Ruben? Nakunamat kan kuana ni Bakit Celia. Asid adaan da ito'y atumulong iti anyaman a desisyon ti balasang. Iti daytamit lagundaway, nagturong manen ni Doña Dolores iti kasino, tapno agsugal. Sugsugsugan mat ni Lindon, nga itaya amin ti Doña ti kwartana. Tapno maabak, ket may patungpal matan ni Lindon, ti plano na. Iti sabali abangir, matandanagan ni Alona kanila kay Ignas. Gaputasan pa'y nagsubli iti lugar da ni Gardo. Isu anak ko na tilakay asurutan na laangan iti napanan na. Iti panagawid da Diana ken Celia. Insardeng ti balasang ti kotse. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Apay akalaat ngayon sardang mo ti kotse, Senyorita Diana. Asino tinakitam? Manang Celia, nakitak ni Ruben. Anya? Surutak ni Ruben. Senyorita! Nagdardaras abi mabadi ti kotse. Nakita na nga tanga agpaiso ni Ruben. Dito'y tinakakitak itay kan ni Ruben. Tsak mo nasiputan na sa dino tinagturungan na. Tinasayat. Agdamagak iti lalaki ang nakatugaw iti dayta abanda. Kapsat, adda ka di lalaki alimbabas dito'y ayan mo? Puraw tibado na. Ha? Awan mo tinakitak, ma'am? Anya? Apay, ma'am? Awan, Kapsat. Agyaman naklangan kan ka. O sige, panawan ka pa'y. Sa pulak ni Ruben, sa anak a pumanaw iti daytoy a lugar, aging gaadyak masapulan. Gardo, apay nga itakala sumangpet. Itay kami pa nga agururay Pasensya kayo na, Lona. Tata Ignas, nagpaspasyarak pa nga min iji sentro. Iso na ibayagak. Di napatag. Nakaawid kan nga awan ti dakas a napasamak kan ka. Uwan, tata. Uwan gayam. Anto'y dagiti masapsapul tayo, aginatang ko. Ala, siya kung ti mangisimpa ka dagiti ginatang mo, Gardo. Aginanakan. Aging gaita, saan pa'y laang ang nagsubli ni Senyorita Diana diti kotse? Anya nga tan tinapasamak kan kuana? Nagkita dangatan ka ni Ruben? Anya ti aramidan ni Ruben iti dayti a lugar. Tinasayaat, surutak laangan. Di ta banda tinagturungan ni Senyorita Diana. 30 minutos ang tinapalabas. Ngamsaan pa'y ang nagsubli iti kotse. Sa dino ti pagturungak. Kabalbalayan matan dito eh. Talaga atya kung makita ni Ruben. Nalawan akataltalunan tinaturong ko. Sa dino nga dati ayan na. Ruben! Sa dino ti ayan mo! Agpakita ka kumakanyak! Senyorita! Manang Celia. Agyaman akta na surutan kamutlaan. Adda nang ibaga kanyak adito'y tinakakitaan daan nagturungam. Manang, adda dito'y ni Ruben. Masiguradok. Isudyay nakitak itay. Senyorita, ni nga ta Ruben tinakitam? Ang mga nukaruprupa na laang. Ni Ruben tinakitak Manang Celia. Sa anak ang nagparparmata laang. Senyorita, nakitak matlaangan ni Ruben. Jack may ladawan ti kinaragsak ko ang nakakita kan kuhana. Boss! Ano ti ramidin mo ito? Bishop! Kas iti sigod. I-deliver yo dagiti kontrabando. Nga maganat kayo lang. Awan to lang baga magdanagan nyo, boss. Nanat kami kadagiti kakadwa. Nasayat no kasta.
Jak kayat ang mabulilyaso ti pagnayo. Iso nga ganat kayo lang, ha? Wan, boss. Ala, nakasaganan dagiti i-deliver yo a kontrabando. Agtignay kayon, itatana sa papay. Wan, boss. Papakamit. Tim. Nagtignayan dagiti tawag. Iti kanito ang ma-deliver da dagiti kontrabando. Dakkel manen agatad ti maigamak. Sino da ito yung umawag kanyak? Itaman pa yung umawag ti Sigo da bodyguard ni Papa. Manipod nagnaadan ni Papa iti Amerika. Saan mata na nagparparang ti bodyguard na? Sumbatak. Tamang ano napatag ti bagana kanyak. Dito yung restaurant ti pagsinarakan mi kini Brando as Sigo da bodyguard ni Papa. Nabayag ajak nakita dahi diya tao. Napatag kano ti pagana kanyak. At dahi tamad gaya man. Umayan dito ayan ko. Naimbag nga oras mo, Boss Lindon. Naimbag nga oras mo mayat, Brando. Agtugaw ka. Agyaman ak, boss. Kumusta kan, Brando? Nabayag ka pa naman na saan ka nakita. Sung batak ti umuna sa lodson mo, boss. Sakbay asung batak ti may kadwa sa lodson mo. Okay, Brando. Umuna, no, kumusta kita? Sana na saya tinagbanagan ti biyag ko, boss. Pasig ang nariribok. Gapot ang mapampanunot ko pa ilaan jay tao ang makagapo. No apay ang naibalod ak iti mano atawen. Anya? May kadwa. Pudno ang nabayag a panawen adinak nakita. Gapot ang pinalamiis ko pa iti amin. Sakbay ang nagtignayak. Brando. Naunag ti kay papanan dagiti imbagang. Ibagamon kanyak noan niya talaga ti gagaram. Boss, amumit ang nagbalinak ang natulnog kini papam. Siyak ti makanawan, ken pagtaltal kan na iti amin na banag. Wen, amok na ita. Manipod nagdapatan ni Amerika ni papam. Naglaylo mo ti trabaho ken kuana. Iso ka sa pulak ita ti trabaho, boss. Kasta ka di? Kasapulak ti trabaho, boss. Uraan niya ti iparamid mo kanya. Aramida. Kunakon kat atrabaho ti masapul mo kanya, Brando. Kat di ka madanagan, gaputa ka sa pulan ka. Ha? Agyaman ak, boss, Lindon. Kasapulak ti kaskan ka at tuso iti amin na banag, Brando. Amok ti kalidad mo. Ngem da ito iti pagtulagan ta. Anya day ta, boss? Ala, dumngag ka na imbag kanya, Brando. Dumngag kayo na imbag kanya. Yamamok kada kayo ti agbalin a leader yo iti da ito ag grupo. Dumdumag kami, Boss Linton. Boss, dumdumag kami, boss. Iso ni Brando. Timakanawan ko. Nuawanak, iso, timang idaulo kada kayo. Naawatan nyo? Nawatan mi, boss. Nasaya at nga rod no kasta. Brando, manipod dita. Sikan timang idaulo kada kwada. Ariglado, boss. Ala. At daim pa isaganak nga inuman kan mapulutan. Agpapas kayo nga ginom iti arak. Oy, kamay ta. Nagyaman kami, boss. Nagyaman kami. Irwaryon ti arak kan pulutan. Boss, awan gaya mong dagiti sigod at tao ni papam dito yung rice house yo. Wen, Brando, baro amin dagiti taok. Nagduduma a grupo tinagapuanda. Imay da kanyak, gaputa amuda adakkel ti maawat da nga omento. Iti kanito amalpas ti ipatrabaho kadakwada. Kasta ka di, boss.
Oh. Apay nga umisam ka, Brando? Kaya't ko asubukan ti kabailan da, boss. Naku namin tayo naggapuda iti nagduduma agropo, boss. Kasta nga rod. Ang mga nukurang pa'y tipadas da, may papanitirangat. Isonas ka na subukag ida, boss. Brando, agsaysayang ka lang iti oras. Nasubok kon ti kabaalan amin dagiti taok. Sa bagay, boss. Nabayag nga mi na panawen, adyak na idanog, tigamgam ka. Relax. Dumteng to day tatarigagay mo. Ado ti trabaho tayo, Brando. Urayam laeng, nuan niya ti ipaaramid kukan ka. Boss, agpada kayo iti amam anasam ngom umay dito'y kasino. Wan, Brando, pagliwliwak lang ti umay dito'y kasino. Mamabakak, ayos lang. Numangabakak, ayos lang ta. Tinapateg, maliwliwak ti bagik. Italang manin na makastrekak dito'y kasino, boss. Dagitilat tababak na nga tattao, tada dito'y. Lindon? Oh, Doña Dolores, si kamot gayam. Juan? Itay kayo payakit kita niti kaduam alalaki. Isugayam ni Brando, bodyguard ko. Hay, Brando. Brando, iso ni Doña Dolores. Naimbag nga oras mo, Doña Dolores. Nagtaarmatan ti bodyguard mo, Lindon. Nabanag ti pamagina. Kanatayag alalaki. Doña Dolores, no kayat yo, agsarsarita kayo pailang kini Brandon. At dalabiit kasarita ka tao. Okay, Lindon. Brando, sikapay lang ti makam mo amakisarita kini Doña Dolores. When, boss? Kayat mo ka diti uminom iti arak, Brando. Kayat ko lang unay, Doña Dolores. Sa dino ti kayat mo apaginuman ta, Doña Dolores. Mapantay ti bar dito'y kasino. Siyak ti makam mo iti inuman ta nga arak. Cheers, Brando. Cheers. Wow! Imported nga arak timpainom mo kanya, Doña Dolores. Espesyal nga arak. May salang ti kayat asawan na ita, Brando. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Doña Dolores? Pinainom ka iti special nga arak. Gapo tay special ka man. Anaam-am mo ita nga oras. Anya? Naklaat ka iti imbaga, Brando. Apay kumamaklatan, Doña Dolores. Itay pa lang nakarig na ako na kursonada na. Nataer ka, Brando. Malalaki tilangam. Yasidag mo tilapayag mo. Tadayara sa asko. Okay, Doña Dolores. Nayasidag kon tilapayag ko. Anya ti bagam, Doña Dolores. Talaga ako sunada ka. Umay kanto ijay mansyon. Abalay ko. Anya? Naragsak ti lang nga mga Brando. Anya ka rin tinagsaritaan nyo kani Doña Dolores. Kursonada nakdaya Doña Dolores, boss. Damo pa lang pan nakakita na kanya. Nais may tinatayar dahi dya, Doña.
Brando. Iso nga amukon ti aramidem. Ha? Wen, mayat daytoy anapanunot ko nga aramidem, Brando. Anya dayta, boss? Pabor pa'y kitdikan ka ti planog. Nalakalaeng ay yalis ti alipuspus dayjay abaket. Boss? Saan ngagpampanunot? Katabag isulaunay ti dadatang mo iti grupo. Ibagamon na niya dayta plano, boss. Brando, kwartaam ni Doña Dolores. Anya? Ado ti kwarta dayjay. No ka ba alam nga ibusen ti kwartana? Aramidem. Sigurado ka iti dayta nga ibagbagam? Wen, Brando. Kat duwata lang nga makaamoy ti dayto a plano. Gapot ako rusunada na ka. Kwartaam. Kasano ti kwarta maalakken ko na, boss? Ukwamon, Brando. Kwartam laeng ti maalam kan ko na. Wow! Nagmayaten, boss. Ngembalagan ka. Nilaeng Doña Dolores ti kukwam. Saan mo apakibyangan ti anak na ani Diana? Ha? Kukwak ni Diana ang anak na. Maawatam ka di? Wen, boss. Maawatan ka. Good. Ala, makamu ka namang diskarte no kasano akwartaam ni Doña Dolores. Naladaw tan amapan aglako iti natang ijitsendaan, Gardo. Huwag nga rod. Ala, darasan ta timag na. Sana bale, taas sidigtan iti pagpwestuan ta. Agur-uray lakit din dagiti sukit, ha. Oh my God. Agbalasyo ta iti kalsada. Wen, Gardo. Agpaigid ka, Lona! Hoy! Nagsardeng ti kotse. Kat makapungpuntot ti driver. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, ti uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.